mfazi wam, umhobe kaDavide. UYehova ngumalusi wam, andisweli lutho. Wenza ukuba mandibude emarhiwini aluhlaza. Undithundezela emanzini angowokuphumla. Uyawubuyisa umphefumlo wam. Undikhaphela ezindleleni zobulungisa ngenxa yegama lakhe. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andiyi koyika bubi, ngokuba unam wena. Intonga yakho, umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Undilungiselela isithebe phambi kwababandezeli bam. Uyithambisa ngeoli intloko yam. Indebe yam iyaphalala. Inene ndiyakulandelwa kokulungileyo nenceba yonke imihla yobomi bam, ndihlale endlwini kaYehova imihla emide. Okay, that was a Psalm of David, Psalm 23. And now I will move from line to line and translate everything, and I will be translating using the NLT translation, which is the New Living Translation. Now let's open it. Open it. A Psalm of David. Umhobe kaDavide. A Psalm of David. The Lord is my shepherd. uYehova ngumalusi wam. A shepherd. Umalusi. The Lord. uYehova. The Lord is my shepherd. uYehova ngumalusi wam. I shall not need. Andisweli lutho. I shall not need. Andisweli lutho. He lets me rest in green pastures. Wenza ukuba mandibuthe emarhiwini aluhlaza. He leads me beside peaceful streams. Undithundezela emanzini angawokuphumla. He renews my strength. Uyawubuyisa umphefumlo wam. He guides me along right paths. Because in my mind, the translation is kind of different. Even when I walk through the darkest valley, nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, I will not be afraid. Andoyiki bubi. Andiyi koyika bubi. I will not be afraid. Andiyi koyika bubi. Ukoyika, afraid. Andiyi, I will not. Andiyi, I will not. Koyika, afraid. Bubi. I will fear no evil. Andiyi koyika bubi. I will fear no evil. But here it says, I will not be afraid. The direct translation that's kind of like is the one which says, I shall not be, I will fear no evil. But here it says, I will not be afraid. I shall fear no evil. Andiyi koyika bubi. I will not be afraid. And then, for you are close beside me. For you are close beside me. Ngokuba unam wena. Ngokuba unam wena. For you are with me. You are with me. Your rod and your staff protect and comfort me. Your rod and your staff protect and comfort me. Ngokuba unam wena, intonga yakho, umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Intonga yakho, your rod, umsimelelo wakho, your staff, protect and comfort me. Uyandithuthuzela. You prepare a feast for me in the presence of my. overflows with blessing. Indebe yam iyaphalala. My cup overflows with blessing. Indebe yam iyaphalala. My cup overflow with blessings. Indebe yam iyaphalala. Surely your goodness and unfailing love will pursue me all the days of my life. Surely your goodness and unfailing love will pursue me all the days of my life. Inene ndiya kulandelwa kokulungileyo nenceba yonke imihla yobomi bam. Surely inene your goodness okulungileyo, goodness okulungileyo nenceba, inceba, unfailing love in this case, unfailing love. Surely your goodness and unfailing love will pursue me. Inene ndiyakulandelwa kokulungileyo nenceba yonke imihla yobomi bam. Surely your goodness and mercy will follow me all the days of my life. Goodness okulungileyo, inceba, mercy, inceba, mercy. Surely your mercy and goodness shall or will follow me all the days of my life. Inene ndiyakulandelwa kokulungileyo nenceba yonke imihla yobomi bam. And I will live in the house of the Lord forever. And I will live in the house of the Lord forever. Ndihlale endlwini kaYehova imihla emide. Ndihlale endlwini kaYehova imihla emide. Yonke imihla yobomi bam. That's the translation I remember from my childhood. Ndihlale endlwini kaYehova yonke imihla yobomi bam, which would then translate to, and I will live in the house of the Lord forever. Yonke imihla yobomi bam, forever. Ndihlale, live, endlwini, in the house, endlwini, the house, kaYehova, the Lord, Yehova, the house of the Lord, endlwini kaYehova. This translation says, ndihlale endlwini kaYehova imihla emide, which would then translate to, and I will dwell in the house of the Lord for a very long time, but it doesn't really say forever. And then the translation, which says forever, says ndihlale endlini kaYehova yonke imihla yobomi bam, and dwell in the house of the Lord all the days of my life. So that is it. UYehova ngumalusi wam, andisweli lutho. Uyithambisa ngeoli intloko yam, indebe yam iyaphalala. Inene ndiya kulandelwa kokulungileyo nenceba yonke imihla yobomi bam, ndihlale endlini kaYehova imihla ngemihla, imihla emide, yonke imihla yobomi bam. And that is it for Psalms 23. Sifundeka ngolo hlobo ke isifundo sethu. That was our scripture. And as you are getting ready for bed, I would like to close off and wish you a good night's sleep or rest with the Lord's Prayer. When the Lord was teaching his disciples how to pray, he told them to say, Bawo wethu osemazulwini, maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Ubukumkani bakho mabufike. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengokuba isenziwa nasemazulwini. Siphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla. Usixolele izono zethu njengokuba nathi sibaxolela abo basonayo thina. Ungasingenisi ekuhendweni, usisindise enkohlakalweni. Ngokuba ubukumkani bobakho, namandla ngawakho, nobungcwalisa bobakho, kude kube ngunaphakade. Amen. Unhappiness is just a temporary emotion. Sometimes you can be unhappy, but you would still have joy in your heart and not understand things are not working out good in my life. But yet, I still have joy in my heart. That's because His joy always, always, always makes everything alright. Despite the challenges, despite all the stresses of the world. So, I don't know what I'm saying. I hope that you have a great night and a great sleep, and let Him be in charge and know that He is there for you. He is there with you. Talk to Him, cry to Him. He will never judge you. He will always listen. His forgiveness.